cyangwa umbwira ikintu ushaka wizura satani kuri uyu musozi. Nakubwiye ngo ibintu ni bibiri, urajyana na nyoko cyatujyane, uri kunyumva? Cyangwa umubwira azicara hano inyuma niho hamukwiriye. Ngo nda ujyane na nyoko cyatujyane, ibintu ni bibiri, cyayicara inyuma. Hello vipi yambu cyane bantu banje, nizere ko aho muri mumeze neza, kandi utameze neza bucya bucana yandi byose ni Nyagasani. Akamodoka ntukarebe gutya naho kaziyo, ariko rero aya ni amateka ntugiro ni buri muntu wese ukagira ama okaziyo ni iki mwana? Ni imodoka mbese ntabwo nayiguza ari nsha, ariko ndakubwiye ngo akangaka ncaho n'abapasteri bakanyicaza imbere, kandi ma ibi ni ibinyereka kugira n'amasengesho. Ugiye kumbwira ko ari yawe? Ni ukuri kw'Imana ni yanje baragasuzugura, ariko abagasuzugura n'abakire. Hari benshi muri uriya mugi batakagira. Ugiye kumbwira ko waguze imodoka? Ngwino wicara imbere nkurisha umunyenga umenye ko Yesu agira neza. Ariko Imana ni nziza. Iyi modoka ni y'umwana wanje. Ni ukuri kw'Imana ntako ntagize, kandi Imana yo mwijuru ihabwa icubahiro. Ariko Imana wapfuye yarihuse. Isi utarigeze ugura imodoka. Imana ntibiba byoroshe, ariko umwana waje aguze imodoka. Bitewe n'ubuzima nakuriyemo naravuze ngo icara imbere icara imbere nkurisha umunyenga. Ariko Yesu yagize neza. Reka ikingishire hano. Imana nayangaye yarambiye kubona. Nukuvuga ngo naravuze ati reka nce karande, reka nce agasuzuguro, wicara imbere wumve ko Yesu agira neza. Imana yaguhaye umuhungu utari igipfu, utari umusinzi. Reka nze ngutembereze ma shiri kutinja mu modoka ngo tugende. Ni Kwari mama wamwicaje imbere. shiri kibazo cyo kwicaza mama imbere ni iki? Ese sobanura iki turi kumwe? Gira nyuko ave harayicaye ni mu mwanya wanje. Uri kunyumva cyandi kubwira umuyaga. Genda umbwira ave hariya naguze iyi modoka rya neza. Uri kunyumva? Shiri mbabara reka shetani. Ntituzure shetani muri uyu muhanda. Reka shetani mama yicare n'ubwa mbere imodoka uzahora uyicaramo. Ntago mbisubiramo. Shiri we Sheri ni iki hano kiri kwa? waretse umutima mubi. Nakubwiye ngo genda imodoka mama agiye kwicaramo rimwe ryonyine. Bisobanura? Imodoka uzahora uyicaramo. Yicara inyuma, njye ntago namwirukanye mu modoka, ntago namwirukanye, yicara mu mwanya agomba kubarizwamo. Shiri wamba bari ukoreka shetani. Nakubwiye uramusohora cyangwa mwisohorera. Tujya kugura imodoka mama yigeze aduhereza n'ijana. Shiri we Hari inkunga yigeze adutera. ubu ntabwo wakwihangana. Arya umunyenga rimwe. Umunyenga arawurira n'inyuma aragendera he. Ma rero hari akantu gato urabona bakazana biki gihe karasaba ngo nimba ngo kwicara inyuma yo bakicara imbere ngo kubera ngo ari twashingiranywe. Inyuma ni hehe mwana? Ni hano inyuma, nimba wakwihangana ukaza ukicara wakeza akicara imbere ngo yicara. Bwira uwo mwana yicara inyuma ejo azahicara. Ihangane mu wewe wicara inyuma njewe hanyuma azicara imbere. Aya mashi mubwira umukazana wanje nta mutima mubagira aranyumva. Jewe nkeneye kwicara hano imbere ngende ndeba umuhanda. None ko aravuga gute? Ico kintu ni kibi cyane. Umubwire yihangane yicara inyuma umwana wanje nta kibazo agira. Keneye kugenda abantu bose bagenda babona ko umwana wanje yaguze imodoka. Abagore biki gihe baragoye no kuri. Ariko no muri kini gitangaza. Ese nyicara aho ngaho. Kanze muvugishe ndebe ko yemera. Mubwire yihangane yicara inyuma twicarane. Uzi ko ari we mwana ngira. Rero kumbwira ngo nije kwicara hari inyuma nta kintu ndi bubone. Kandi ndashaka ko abantu bose bamenya ko umwana waje yaguze imodoka.
none kuraje kumpisha hari inyuma. Bwira uwo mugore yihangana ko abana bikigiye. Mubwire yihangana ejo azahicare. Nta kintu kigoranye kirimo hano. Keneye kwega amahanga akagenda ndeba umuhanda ukomeza. Sawa kavugane nawe. Mubwire rwose, mubwire yihangane yigore. Baby, excuse me. Ntabwo ushobora kumbangamira kuri uyu munsi twaje gusura aho mama. Ihangane wicare mu modoka cyangwa umbwire ikintu ushaka. Wizura satani kuri uyu musozi. Nakubwiye ngo ibintu ni bibiri. Urajyana na nyoko cyatujyane. Uri kunyumva? Cyangwa umubwire azicara hano inyuma niho hamukwiriye. Ngo nda? Ujyane na nyoko cyatujyane. Ibintu ni bibiri. Cyayicara inyuma. Nizere ko agafilime kakubereye keza, hari inyigisho kaguhaye. So ndifuza umbwire iyo aza kuba wowe wari busubize mama wawe inyuma.